Mara ḽi tombo i ḽa TS Galaxy ḽi a rwa. Eh? Ḽa TS. Ndi luimbo lwa TS Galaxy ulu. Lo posiwa. Ndi lwa bola mara ndi lwa TS Galaxy. Ndi lwa nnyi? Ndi lu ḓivhela kha Sundowns. Ndi lu ḓivhela kha Mamelodi Sundowns. Oh, mara ndavheleseni uri ndi luimbo lwa TS Galaxy. Ndi luimbo lwa Chippa United zwavhuḓi vhuḓi u bva holo hone mathomoni ha. Mathomoni ha. Lwa the Chilli Boys. Oh, lwa the Chilli Boys. Lwa the lwa dzhiwa nga Lwa vhaimbi. Chippa Lwa Chippa Mbenkese. Stadium. A si lwa TS Galaxy. A si lwa TS Galaxy. Hai. A zwi amba uri a nga vha a khou tou a khou tou a khou tou hasha muṋo kha Eh. vhathu vha. Fhedzi ene muṋo u khou tou ḓi amba uri ha ndi mutikedzi wa Chiefs thi khou hana. Fhedzi luimbo lwa TS Galaxy. Ah, ri khou livhuwa nga maanḓa. Yeah. Kha ḓo mbudza there kha nyanḓadzamafhungo hu na zwa zwine nda zwi vhona uri tshifanyiso itshi a si tsha vhukuma ṱhamusi a zwi vhona uri hezwo zwo tou itiwa fhedzi tshi vhona tshi tsha vhukuma tshi si tsha vhukuma zwi itiwa nga nnyi na kha ri ṱhamusi zwezwi vha musi Chiefs yo kundiwa nga Oh. TS Galaxy ha soko vha na Kha musi a dzheniswa zwiṅwe zwithu ka vhukati ha tshifanyiso tsha logo. Ndi kana ndi nnyi tshiga tsha ono ita Chiefs. ono tou dzula fhasi A thi ḓivhi zwa uri ndi vhone ane a ita ṱhamusi ane anga ndi dzi graphic designer ndi vhone dzi graphic designer vhono kona u shandukisa zwinepe. Okay. Na vhathu vhanzhi vhono zwi ita ungari na muṅwe Na dzi founu. Na dzi founu dzi nga dzi a zwi Eya. ita. Yeah. Lune arali ṱhamusi Oh, yanga ya bvisiwa dzheniswa ya muṅwe. Okay, apa na wana ṱhamusi ho bva president vha fha studio Yeah. vha khou fara na nyambedzano. Vho dzula hafha. Vha shandukiswa na maipfi. Okay. Kana dzhia ḽipfi ḽa muṅwe ḽa dzheniswa kha ḽa Chittagong ḽa Chittagong ḽa dzheniswa kha ḽa Na ḓi wana nṋe ndi khou fhindula na fhindula na president president. zwo itiwa. Nda ya ndo. Hey, ya nga technology. Yane. Technology. Ne muṅwe mahunguni mafhungo khea Huawei na Google na President vho Trump. Huna mafhungo kana huna fhungo ḽi no khou dina badi hafha ḽine ḽa kwama vhathu vha re na ṱhingothendeleki dza Huawei. Hupfi a vha tsha ḓo dovha hafhu vha kona u swikelela kana u shumisa operating system kana tshomedzo dza Google. Ngauri ḽaisentse heyo i a ḓi fheliswa mutshilisi zwa zwino ri khou amba u nga ri Google yo no humisela tsheo yayo murahu ne i ri hai hezwiḽa zwa ri amba uri ḓo zwi ita ri nga a ri tsha ḓo zwi ita. Nema mahunguni ono vha fhano nema ndo no vuwa. A nṋe ndo vuwa ndi vhuisa ngeyo Cherry na ḽinoni nga hanefho tsini Lijanti Bay na Chittagong. Ri khou livhuwa nga ḓa ri bvisela khagala ḽi nga ḽi a konḓa nyana ile ndi mini tshine tsha khou ita uri vha Google vha fhelise thendelano ine vha vha na Huawei kana na musi arali na tshanduko he hu khou itea mini hafha fhethu neo? Zwine zwa khou itea ndi zwa uri hafhanoni vha tshi sedza vha nnḓu heinoni ya ngei United States, vho Donald Trump na shango ḽeneḽia na havha vhane vha vhori ndi vha nnḓu yo khwinifhadzwaho kana ra vhidza uri ndi vha nnḓu ya the House of Intelligence vha khou amba uri heinoni khamphani ya Huawei hai a i thembei a si a i khou thembisa na luthihi ngori hu khou swika vho uri i khou pose threat kha national security, zwine zwa khou amba uri arali hu na mafhungo ane vha nga vha wana uri vhone na Terry vha khou sendelana kana vha khou amba nga zwithu zwa mushumoni hanefho zwine zwa vho uri ndi information yavho uri i very important kana i sensitive. Hu khou pfhi technology yavho i a kona u i ṱanganedza ya swika hune vha nga i shumisa against shango ḽa America, lune vha nga fhedza khamusi vha khou bankrupta shango ḽeḽo kana vha khou tswa zwithu zwine zwa vha uri ndi zwa vhuṱhogwa kana uri arali hu na zwithu zwine zwa khou bveledziwa vhone vha kone u zwi bveledza havhaḽa vha sathu zwi bveledza ngori vhone vha na zwine vha zwi vhidza upfhi ndi cheap labour, so vha kone u ita zwithu nga u ṱavhanya une vha nga fhira heḽi ya shango. Zwino khou pfhi vha khou tswa nḓivho heneyo zwine ra khou wana uri na dzi drone na dzi founu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vho tsha uri tshi khou ḓivhana nga maanḓa na hezwo zwa dzi internet zwi khou sia zwi khou ita uri khou pfhi hai a vha khou thembisa na luthihi kha ḽo shango hu ḓo swika hune vha nga dzhia information ine ya vha uri i secured nga maanḓa vhone vha kona u shumisela u ṱasela shango ḽa Amerika. Nema zwi ḓo sia vhashumisi vha ṱhingo dzi thendeleki dza Huawei vha na thaidzo ifhio afho? Zwine zwa vha zwone vha nga sedza ndi uri Google ndi iṅwe ya khamphani khulwane nga maanḓa, ri khou sedza na zwithu zwine vha uri ndi dzi Google ndi dzi cloud, ri khou sedza na Google Map, ri khou sedza na dzi YouTube na dziṅwe dzi Facebook na mini, ndi zwithu zwine zwa vha uri zwi bva kha shango ḽine ḽine ḽa vha ḽa Amerika. Zwi amba uri ha nga swika hune heyi contract einoni ine ya vha uri zwa zwino i khou pfhi nga ḓi swika haningei kha ṅwaha wa kha ṅwedzi wa August, arali ya sa vusuludzwa u shumisa founu hedzinoni dza murahu vha ḓo ḓi continue uri vha ḓo ḓi dzi shumisa, mara hu ḓo swika hune arali yo khantseliwa uri dzi update hedzinoni dzi swike dza rumeliwa uri vha kone u update founu yavho uri i ḓi dzula yo tsireledzea vha ḓi kona u shumisa vha tshi ya phanḓa. Zwi ḓovha zwi khou amba uri arali zwa swika hune zwa khathiwa kana zwa si tsha vha hone vhone heyo tshomedzo dza hezwo zwithu zwi ḓo ita uri founu yavho i tsha vha safe, zwa amba uri hu na dzi virus, hu na zwithu zwinzhi zwiswa zwine zwa ḓo vha khamusi khou ḓibva ngori dzi application dza dzula dzi khou bva ḓuvha na ḓuvha, vhone a vha nga ḓo kona u ḓi wana ngori vha ḓo vha si tshena access kana vha si tsha kona u swikelela Play Store ine ya vha uri ndi yone ine ya vha uri vha nga sedza kha shango ḽoṱhe ndi yone yo faraho dzi application dzoṱhe arali na zwine vha khou ḓa zwone vha zwi wana hanengei. So ndi yone ine ya vha uri i phanḓa kha u bveledza hedzi zwithu zwa dzi zwa dzi application ine ya vha uri i storiwa hone. Muṅwe na muṅwe na nṋe ndo rali nda bveledza application ndi ḓi nda ya upload hanengei, ngori vhunzhi ha vhathu vha shumisa founu dzine dza vha uri dzi Android compatible. Okay. Hu na ri musi ri khou lavhelesa vhashumisi vha Huawei, nema zwavhuḓi vhuḓi thaidzo iyi ya kundela uri vha wane dziṅwe dzi app kha vhashumisi vha Huawei i khou lavhelela zwa uri i nga thoma lini na hei fhungo ḽi khou lemele, nema? Zwa zwino, ngori hu na dzi nyambedzano dzine dza kha ḓi ya phanḓa vhukati ha China na America hu tshi ḓa kha vhuḽedzani, ndi zwithu zwine ri nga si to amba uri zwi ḓo vha zwi nga thoma lini. Ndi zwithu zwine zwa vha uri hu kha ḓivha na dzi nyambedzano nnzhi nga maanḓa dzine dza kha ḓi ḓo fariwa. And then vha nga sedza ndi uri arali ha nga swika vho uri zwa thoma ha fhedza sa khou vha na ndavha na khou vha na mafhungo uri Huawei i khou tea uri Huawei, zwine vhaṅwe vha vhidza zwone, i khou tea u bva tshoṱhe shangoni ḽa Amerika. Zwi ḓo sia zwi khou amba zwa uri u ḓo wana mathada nga maanḓa, ngori a huna muthu ane a ḓo funa u shumisa founu ine a ina dzi YouTube, a ina zwithu zwi no nga dziṅwe zwa dzi application, ngori vhaṅwe vha nga sedza zwino vha tshi vula na dzi fridge dzavho kana vha tshi funga dzi gedela vha khou ḓi shumisa dzone dzi founu. So vha ḓo i funga hani arali zwo ralo na mavhone vha si tsha kona u a funga vha nḓilani, uri hai mavhone nga kha funge, tshisekwa tshi vhe tshi khou defrost hafho ndi tshe nḓilani, ngori zwa zwino zwi amba uri application dzi ḓo dzula kha Google. Okay, zwo vha zwi khou amba mini kha muthu ane a khou humbula u renga ṱhingo yo no nga Huawei ri tshi khou vhambedza na hedzo dziṅwe dzi founu? Zwa zwino a ri ngori a u vha na mbonela phanḓa, zwi sia zwi tshi timatimisa uri arali ha nga swika hune vha vhori vha khou renga founu vhone yo ralo ya hawe ya swika hune contract ya swika vhori a i tsha renewiwa heinoni, nangwe ha nga swika hune hawe ya ri khou ita operating system yavho, zwi ḓo ḓi sia u khou amba uri i ḓo dzhia tshifhinga uri hu swike hune ya nga catch up kana vhathu vha dzhenisa dzi application dzavho nga haningei kha Play Store yavho ine vha nga ḓivha kha musi vho i vula, uri vha renga operating system. So zwi sia zwi timatimisa ngori arali vha ḓo nga spenda 20,000 vha wana uri contract ya tsha renewiwa, a huna uri vha humisele founu murahu vha ri vha ḓo wana refund, ngori a huna khamphani ine ya ḓo vha uri i khou kombetshedziwa uri vhone vho renga tshithu vho no tshi shumisa miṅwedzi heyi a vha tshi humisele murahu, ngori ndi mafhungo ri lindele u swika August ri vhone zwa uri mvelaphanḓa i ri mini kha hedzi dzinyambedzano, vha ḓo renewa a vha nga renewi, kana zwi ḓo guma zwi khou ri Huawei i khou affectea nga maanḓa lune ya ḓi fhedza uri i khou vala zwa dzi founu ya focusa khou builda dzi infrastructure dza internet fhedzi na hanengei. Sure. Nema wa Mahunguni, ri khou livhuwa nga maanḓa, ri khou livhuwa maanḓa. Ḽi bvisela khagala heḽi ḽa dzikhuḓano kana u zondola na maṱo zwine zwa sia mashango mavhili haya a tshi nga a khou vhonana. Ri khou livhuwa nga maanḓa, Nema. Hai, zwi khou livhuwa nṋe. A vha ri nṋe ndi dzhie nḓila ndi gonya hanengei kha bada yanga ya Besokuwe, ndi ḓilevhele ngovhela ndi duka ndi fana ndi ṅwanani wa Manguni, ndi ri nda. Ndando. Ya hey, ya, ri khou livhuwa maanḓa. Ubva hanefha kha ḽa ngovhela. Kheo mafhungo. Besekundeni bada yoṱhe yo thoma, oh, ndi mbili bada venḓa dzine dza vha na madzina, ndi tshe ndi ene ine ya khou amba yone Nema, eyi ya Besekuwe na ine upfi Tshikhuthula. Ipfi tshimini? Tshikhuthula. Tshikhuthula. Eh, ndi Tshikhuthula, ndi ya ngafha. Hafha ni tshi khou ya a Tshikhuthula ni khou ya thaneleni. Oh. Thaneleni ni sathu swika hafhaḽa pfi Ingwe Motel. Hauna bada ri na thanele ya igrovholo ne? Eh. A huna bada i re na thanele igrovholo. Ya gravholo, hai. Aiyo. Zwa sa ḓo ita. Gavhili. A hono ḽiṱiraka ḽo no dzhena nengei ngomu na mabuse aḽo a zwa sa ḓo ita. Dzoṱhe dzi thanele dzi re ra vha Eh, nadzo dzi dzi tshi khou trini fhedzi. Eh, vha. Ndi ḽone ḽa straight home ine vha ngafha ni khou ya Mpumalanga. Ina ndi uri vha to kombetshedza uri vha tshi ite tshigonṱiri. Okay. Ngori ya vha na Ite na buse. buse. Ri nga ri to swika afho buse ḽiko. Hu na vhaṅwe vhane vha nga si dzhene ngori ḽiṱiraka ḽo fhiraho kana goloi yo bvaho nga luvhilo yo sia ḽiṅwe buse ḽine vhone vha tshi vho swika hafhaḽani. Ende wa I nga ḓivha ḽa thanele ṱanganedza. ngafha Pitori hu na hune ya vha na thanele ma. Pitori na thanele. Arali khou bva ḓorobo ya Pitori ni khou ḓa ngeno vho sa Shanguvhe. Hu na